Jotono belai hambai. Tini Tipra Motha, TWF, YTF ni kuchuk beremni leaders rokni kaisa guruttopurno boithok wngkha. Haste gwnangwino chwng khwnao je borok rok biyalo tongo, chwng jara elected representative rok bo chwng elaka berai abono nugo hai se. Ebong chini manthai ma rwnai, sabo rwnai kendriyo sorkar ma rwnai, sabo ma sannai chwng ma sannai. Tipra Motha Greater Tipraland ni chobano twiwi tini chwng leader rok kok salaikha ebong belai kotor choba khlainani bagwi tini one and all youth leaders rok, chini bwrwi bodolni tei Sir Bikar Angkhan, CM of ADC, Council ni chairman, MLAs rok, kwbangma leader rok phai chwng tini 3 ghonta ni boithok ni pore siddhanto naharkha je chini borokno mwthangnani bagwi, chini manthai mannani bagwi belai kaisa kotor choba chwng khlainai. Phiyaba chini bodolni raida no twiwino Bubagra chini supreme leader, bono chini siddhantoni kok tini horono janokjaknai, ebong once bini onumodon mankha hwnkhe Tipra Motha agami masni ditiyo soptaho nagad birat ekta chobao chwng nongkhornani bagwi siddhanto naharlaikha. Kwbang kok kwrwi, uanana kwrwi, thansa tongkhe chwng chobani bisingtwi chini manthaino chwng manwi mano, chwng ma phunuknai, Tiprasa komorya kho tabukbo chiriknani bagwi, sannani bagwi Tiprasa kwthang tongo. Norok oro nukna press meet o bwrwi bodolni president tabukbo ebong borom gwnang je MLA Swapna Debbarma, chini MDC YTF ni president Mwchang Runal Debbarma, Sir Bikar Angkhor, ebong chini council ni honorable chairman Sir Jagadish Debbarma tini oro uposthit tongo. Ar tini press meet ni bisingtwi chwng mwswkno sagranai tabuk final date wngmani pore tawaisa lukurokno chwng kok kwchar rwnai. Hambai.